Kardom Katokove atuman Phansami Arning Kangsam Kardom Pajerlo Sonsi nili Kethan Kangtung Alama Bangke Non Hadjong Ilitum Sitami Penangan atum Arlong Kilok Penangan Kifur atum Dobomlo Lapen Arlong Kilok Sami Kesalonji Phan Sami Dambomlo Munitatum Penangan Koilamati Nambora Hinatusta Sonak taksi nili ke matha pona bangke jongsi arlong la pen sangti hai hui jongsi la dak pen adim ka pregalong salon la pulutangte mo api litum aphan bangke sikasik saka bangke ko pilop tangte ilitum mo hempregle long de non ba hempreglong de aprang sami akinang soddo pulutangte ilitum adimalong bangke sangti harlong abangke kivirde ji la puson ang ring bangke Chethan si dolo athema mo itum amithang adimlong sami lahai bangke akinang sot sami lahai pen jongsi akhelo dim jongsi salon lab le pulutangte mo litum adim malong pen bangke abitet po litum Karbi Anglong bangke abidet pul son sinili mathapon penan parata nili Kethan la pen kachuningri kangtung abangke la puson henlo je ilitum non council ke dobom kichari bom atum sta kopilo padang de council district DC speakers tami non hawar ke hat along pen ajit komar de phansi piponlo sonsi ilitum ison pen jongsi ilitum imithanga dimalong mithanga district along bang kapreka khai phan jongsi MSC lapen ge MLA pusami pipon bomlo pulutangte mo phibangke kopilomente bang mithang kapreka khai atum phan kopilo tangte ansose Chingthur ji ato war bangke jakong bangke longbom po tebong sami ilitum Karbi Akhei tum bangke kopilo tangte ajakong sami konpon bompo virpon bompo lapenke ajakong sami bompo labangke nili det kalilo lage kadokobi Karbi arat an sami labangke labang so lambang chini nasun anke council ke do CM lapenke MP atom phan sami nili chuning rilo an bor ipen sami emina lapen mithang khai phansi kachipipon kemi athege kupilo plotangte atheke plotangte penang anaking sang tumke ladak litum karbiang long bangke behabe par klem tum sami Chingthur bomlo lapenke voreng war sai sami longpon bomlo lapenke behabe par sami ke klem tum ke ongdung penajok kupilo plotangte ansose Chingthur bomlo litum Karbi Akhei tum bangai kopilo patangte litum Karbi Akhei tum klemdun thekthi behabe par sami klemdun thekthi hithi kulat sami chongpudun thekthi lahai pena jog litum Akhei bangke inglonga rid lepenke hidi har ke bai lepen hidi sok e lahai akam silitum klem chochot anpara ke mithang khai hijan lapen ke bang kapre khai hijan along si sinini hajira sami ka chong dam lapusom si penangan ke ong thek long mane ke hem kiki mane ke paisong kangkai lahai akam si klem dam lapen parta mi bari bithung hai hu akam si ilitum akhai bang ke klem dam lapusom si penangan ilitum thek ponlong
lapen ke litum akhai bang ke voreng awar sa ke klematum bang ke dopik nang nagjong sami ke dopik bang el anave ilitum akhai pe mute bang khai tum si ilitum karbiang long bang ke voreng awar sa sami ke klem ke ong anpar sami akethe sitami arleng kethe sami bang akhai si ke ong mu lapen ajoksi bang khai ke do ong mu nak pen ajoksi api ong arlu ong api ong chingthur ong api ong paprang ong lapuson ke do kokajoksi ako arleng ke this tami ki thur dun ji aja kong same do koklo lapen ke arleng ke the ki thur dun pen tiket ki pinang ji abang tum same pinang koklo lapuson a condition mate a situation abang ge ilitum karbiang long bang do bom tanglo lapen ke nona prang ke vang ji same lapuson bang do bom pola bang ni li chini lo athema pipolo plotang te ilitum akhaya tum ke kopilo plotang te tangka maha henlo mekethinai tangka maha henlo mekethinai napen ke tangka maha mekethi pen joksi ema kopilo plotang te emi thang derlong ri ka chujor ason si plang delo lapen ke mandelo kopi polo plotang te litum bang akhai jok pusami litum adim long labang ke arleng ke thisami thurlong lapen ke arleng ke thisami cholong lapen ke bang kaprek akhai su tum phan sami voreng war sai bang ke litum karbiang long pen bang ke long join nai adim puson si litum ke chini lo labang ke kawe arleng rat tum on samil haya lambang ke chini lo lapuson si arleng tum ke imithang adi mithang karbiang long puson si chipu bom lo setami tanong te emithang along le kave tum sami penang ando lapen ke emithang along le hem chikim pawang atum ke hem ka chikim atum penang anbang do te bon sami alang li tum ko pilo patang te longle apata kave tum sike ong lapuson si ke ong do te bon sami bang khaya kapraka khai tum bange kopilo protang te alang litum monon phi ang pathur jok plot de ji phan monon phi sami arleng tum nang plungun de ji phan akai kang thim ke do ji phan labang so alam pen aposi aprang pen alang litum matha lap la pen chisik lap se aprang pen sami longli hai hui sitami pata sami dokok lapuson long napen ke alang litum chiklem de tik tik napen ke bang khai phan bulu tangte ilitum arleng tum bang ke la bang ke abidi ke do nayak kam lapen ke kerin nayak kam bole pudam det sami hinganelo athemane yaru tum non sami tangka bang ke chowek po lapen ke longlia along amen ke tok gi phan ke ribang ke lage akai sami chejare tik tik lo chirung tik tik lo ribang akai sami chipure tik tik lo tibon sami litum emina khai aphan lo plotangte aningang thin sami chapaik datete aningang thin chapaik pen ari sami chikip hetete lapen ke ari sami chirung re chejar je ari sami chibijoy dekte bang kapreka khaiwang lo putangte kopilo putangte ang lang talang ding tik tik lang po alang li phan inki ke samme ilitum khai tumbang ke kangki paprang ji ke cheng i bangge to bon samme ilitum methang munit jong si dam lo plotang te ang phun stami chete war phagi kalite panungkuk la puson mande tik tik ajat pusame methanga khai phan che hai untet bang kapra khai phan ke
ka Chethan ji bang ke hai ka phiri bang ko Chethan hai hedat na the bro te mo ni Chethan lo butang te mo ni ko pine kisung phodena mo ni Chethan don lo pute mo ni la so akam over sai long le dena na puson kaprek la hai ke matha do ko te bon sami ni ki puji puwa alam bang la han lo methang jong se ke chok che wi anut kaprek jong si ke chok che do ko tangte labang ke thang ka phiri nang je lamawi labang ke chok che ko mama labang ke rembe policy ahogalam nili ke pudam bangge la puhen long litum adimalong sami sangti harlong penangan dolo koila penangan dolo sami penangan phurlo lapen ke phur pen lang roi pen non bang sangti sami awi pin alang le ka che ho an parts tami ko pilo tangte alang le ka che hon parge alang roi ke habji Phan sami inghan saide sangti ke phuratum pon laan ke pakedak i laan ke chenek i ai sab mandelo lang roi Phan sami non ke kachi ho sosuli harlong jong se awi protang te lang ke thi ajak kong mate ajur ke wang kang tangke munit jong se hat lo putang te munit a Phan sami na lang bang ke pon phit un la pen ke harlong long ta charcha kon elo sangti of that po long li long ta charcha kon elo pon phit po la pen ke pajang chok po la pen ke munit phan ke pathilo thangjang po la bang lang roi stami munit tum phan pathilo thangyang po da sangti harlong bang sami lang roi along ke padonangi labangge hokalam lo ke jor lap abangge thangta roi ador le lapon ke ong putakali lahai sky sihini ador pen munitum chongdat po sky sihini ador pen silahai ke akaprega dim salon po depen ke salon det pen me thanga dim vir det po ke claim ji ke la so kam thak akaprega kam le claim thak ji putakali na puson si ilitum abangke adim long pen bangke awet pin no penge check hai hui sitami penangan attract line track pen check hai hui sitami aprang bangke check a milong si pothai dam lo non bangke nogao an si check a mil sami pondalo lapen ke haladak an si salon lap tiklu te bon sami ni ki pudaim pu bangke check apini amil stami mithang dim che wandete ilituma mithang dim long masi ajara son stami long lock polo bange ajara son stami klemi long lock po ako dag mithang arleng munitum sami oversize si long lock po te bon sami la pusona bange klem thek the arleng the tum sami la hai bange matha thek the akai matala bang khai mentu si voreng oversize ke nang ke hang bang lima mentu si poisa nang thogima mate longli nang jor amunit atau longli nang ke nama amunit mentu si bang poma la so longli ke jor la pen ke la hai kopilo voreng oversize ka chu jor la hai tangka pen si aku ke chupang tar thap la pusona bang ke kopuson si litum adime chingthurun po horo kijun pen arluso tuma phananing matharong lapuson adet kecaria munita tum jong si lapuson matharong neritum akhaya phan mate litum rata phan litum mullu ko phan jong si matha ponpi lang ponpi paching thur jia dim stami klem ponpi pulutangte ilitum akhai banga phiong pa phiong ong po la siniri bangke
la solam si kachun ngri kang tung abang ke lahan lo je mithang adim Chingthur nei prutang te aja son tai mithang adim si dopet nei sonak thaksi lang lang adim abange ilitu mithang adim sami long ni long thom si factory mate company sami do labang ilitum thek dam long lo lapen ke parok jang phong adim stami ilitum de thor long stami ilitum hadak ilitum thek dam long lo an pars stami ni lipudami bange theso da do birikman da do an par ke bonghom lang bonghom reng lu lapen ya kaprek do lahai sami ilitum mithang adim long si dolap son te son siniling mathapon labange than thistami arlenge thitum stami chini nang po kopisi do nai ma protang te labange a factory company do lap son te ilitum Chingthur Phan joy kg puson sinili mathapon thangbak bela aso size scheme pen kon ane paisa chapang lim lahai abang ke claim thapen mate elitum aratatum Kereng war side abang lang pon rongsi memu jibon puson sinili stami mathapon athema nane flyover bridge ke kim lok mate nane stadium ke kimaret alahai bang le si Chingthur abinong kali puson sinili pu lahai stami akinang sot lo pu boy fit stami Chingthur binong ke lahai hen lo puson sinili stami mathapon Chingthur Nangji abang ke Kereng war sai la so Phan ke voreng war sai pusi ke pudam isi Kereng Nangji munita tumakai along la so war sai Phan si ke pudam la so min thing bang ke litum akhai Phan bang e chipinang ya kenang sot nailo puson sinili stami mathadam lage pinangana tum chini ne dat sitami dukok ta thek ba chini stami ka chini ne cheplang da son bange claim nang ne puson sinili mathapon lo lapen ke som soni ni li than pon ji labang ke non samalong rinon lapen karbing long rinon sami to war sami mi pik selam tang lo munita tum Phan ke paching koi Phan penangan atau war bang e pamit pik lo forwi sami penangan selam bom lo mesen alam lo lahai to war bang tak selam nang ibang ke akinang sot bang khai da de ilitum mithang khai sami kopilo patang de chirleng nang ji stami to war mesen lo pu pena jok penangan ke vekatum penangan dang pli kate waratum dang ni kate waratum ke vekatum stami ajahak tum pena bange kopilo patangte ajahak tum bange pilo patangte arso chingki pon rong mate arso Phan matha rong mate kangri krang pensi alang nitum kate war la puson bange hingnu puson sinili sami matha pon lo athe lahai pen ajoksi litum lahai pen ajoksi litum penangan atum bange itum aprandam nang judik tiga hektung bange lunar jurong tapuson apen ajhektung ge kaprek matharong ning chepoy thabrong lahai pen ajoksi ilitum bange penangan atum stami kopilo tuwara aprang na thu chelang ledat tik pen si ajhektung chingkoy rong tik stami penang andulo asonak thaksi lapuson nili paklang kang tung lapuson nang litum samila chini ta theka labang ke anu long ka Chethan iya bot he bluetooth headphone lo labang ke penangana tum sami anu Chethan pon chok po lamching ki pon rong
mate lunar jupon rong po alang litum aprang na thulaan kopilo concentrate o pen na jok alang litum la luna na thu pen matha pon rong tiktik la so pen apotak penang ana tum chingkoi do tiktik la pen ajhak tunge arso lam apot adhek tunge ning chipo oi pen ke vek ke matha pon la puson ajhek tunge penang an do la pen ge ajhak tung bang ning rong ong mar so phan ke matha thu ong pen apon no si ajhek tunge la puson sta kaching koi pon ta do ta thek la puson lo pu amalenili kipu dam kali ajhek ke la puson pen sami chingkoi ta thek la si alambang ke alambang ke la si paklang pon lo la si alambang ke e prang e kai ke wang ana thu bang ke chema thapon ang ji bang ke kanang sot athem ne gari motor ke wang sami e prang sami chelang nang ji e phi sami chelang nang ji ke pasang nang ya dimma ke palit plot nang ya dimma pakek phaga ke pakek phag nang ya dimma horn ke pinang ji dimma lahai sami chelang poni lahai chelang pon pepen ko pilo blotang te ke vek sitami ke pachap ong pen ajok men aprang na thuo gari pen men chetong mama hu break sitami che pasang no dak pen break sami pasang g fans sami confusion mate nervous that pen men ke patong der pen munitum chingkoi po la pen ami thanga pran sami alang litum dam nang ji tik tik amit la pen ge kopilo batang te amunita pran bang ke dam lo la pen ga mithang agari motor ador bang sami alang litum la sami dam lo la puson la pen ning duk sitami pinang am sami adona ratum sami ko ani ning duk ji athe kopilo batang te kumanni bang ge asupo phan ning ka che thepik ta do kumani ka supi funding ka che thepik ta do ni supu thilo pot non bange boreng warsai same mane private long same lo than bom mate nan mane ke chik dark lem bom mane ke aso sa warsai same klem bom la puson klem bom abang lo non bange ni supu same ami thanga keng charge up theglo pon non kini ke sara porlo nilea videt lu butang te mo ni supu nang lang po ni mun pi nang lang po ni sumar nang lang po ni su nang lang po la puson isia ning ka che the ke matha do ta han sami mo ke sara an kelang jigali kesar an kelang jigali kesar se prang uno huto bang si asupo masya withude asupi masya withude la puson manrong lo la puson plang rong lo protang te elitum pur thege dostame itum ke ali ka vidya da son thak lo ke pasungan aka an par ke pasung de thege isono lambange ajhega tum penang anpu aku pai po stami labange katoko vemat aku pai mat ke arnam tok lovely la pusona ko pai bange arnam e ko pilo blotangte amithang kichok che pena potsi gari motor long samya jek tum ching koi pen thilo tiklo la pen ke ajhak bang ke ahoklo ajhak pen bang ke arnam samya ko pai ke tok tang du sitame kadoko ve phan mat tok lovely la si tok lovely ajhak tum ke ching koi same joklo takte dhek tum bang ke ching koi ke pin ningkan ko an ni pen vek bom stala pusand do stami son alam bang ke kadoko ve mat aphan bang ke ko pai la puson tok lovely mithang ke chere thek thi mate mithang ke chok che penapon
nang ke arnam ke la puson akopai tok lable jitu mane nang ke hala sor supaning chedok damoi lapen ke nang ning chedogra hala sor ajani nang ke kokthat chipi den arnam bangela puson toi te lepen ke akopai ke la puson amatto ke tokte lepen akopai ke la sonlong ga ave te bon same arnam ke kupilo betangte arnam e kupilo betangte munitum kabor ialong sidu ako kupilo betangte amithang ke chok chepensi kokthat samya jektung e penangan chipi amithang he chapati lahai bang ke akopai ke tokali lahai bang ke amithang along se ke chok chidu mane also phan long le lo betangte chapati lot tik lapuson ako pailong mase kelong kave ke kelong dun de lo ke chapati bang ke chok che ke amithang lo bang de lasi lahai bang ke claim thap nang ni pusini le ke pudam ji ahog bang ke chapati dam mane pin so phanjong silong le mane also phanjong silong le plotangte nang tum chapati nang ni ne ke pudam ji bang ke lapen an par chong hong chod no lapen an par akimia pinsu long ji sami der chet tahaji ning chipaning ding chod ning chikhang chod nang lapen ke hemrit kachibuchi ji apan sami chinghon thek pik lapusona pinsu long da thek lapuson arluso long da thek ning karong ning kang sampen dolong lapuson arluso pinsu sami nang chornang lok che long da thek arnam nang ke pia chora lok bang ke chonghong chot nai na sor su long le telo la so pin su long le telo pura chapati nang ni la bang ke ni sami nang tum phanang than dak lo anutin mat phan bang ke arnam ki thiji akopai bang la son nang tang lok le tebom sami munitum ke matha amithang ke matha gyan pen na joksi penang tum bang ke amithang mat apran chen de tik long le delo ko pai long av delo te bon sami arnam nang ke pj a chora lo ko phan bang chung hong chot non hala bang so ko pai pen ke nang chinghon pik ta thek ji nang ning karong ning kang sam du pik ta thek ji na pen ke nang tum ke do ga thak sami reng mi pik ta thek ji na sinili lam ke than ji bang ke du pik lang te bon sa nili abang ke mo ana por chilang pen sinili si break chen si mo phian si nang li tu mo phan along sami lai wang thu pu si nili pachini lo lan cho se nili lam nje ton ken bi kok pu si nang li tum do na phan sami pachini lo la pen la nang li tum do na phan sa nili hin pen kurwang thu pa jure lo